Bapak Ibu, andaikan bisa kita memelihara orang tua yang telah pikun, nyo uji awak dek Allah, Pak. Gaek orang tua awak, ya kan, 10 tahun nyo pikun, stroke. Tapi nyo ndak maningga. Bisa awak mamaliharo itu, tapi nan niaik awak mamaliharo urang tuo nan lah co itu, babeda jo urang tuo manggadangan awak sajak lahia sampai awak salasai sakolah, sampai awak salasai nikah. Beda, Pak. Ambo ndak manuduah ko doh, ya kan? Tapi rasonyo beda. Kalau urang tuo manggadangan awak sajak ketek tu, partamo doanyo, Pak. Doanyo tu ndak lo sembarang doa tu doh. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Ya Allah. Kalau di kampuang ambo, Pak, urang mamintak anaknyo ko sehat, a doanyo, "Ya Allah, paikanlah darah anak ambo ko. Badarah paik lah nyo, ya Allah, jan mati mudo. Cerdas nyo, ya Allah, salasai sakolahnyo, pandai nyo manghapal Al-Quran, ya Allah. Dapat dia jadi panutan bagi masyarakat nanti, ya Allah. Dan sampaikan pendidikannya. Kalau saya ingin mendidik anak saya ini, ya Allah, indak kayu janjang ambo kapiang, indak bareh atah ambo kisiak, indak aia talang ambo pancuang. Lah habih nan lia, nan jinak ka ambo jua, ya Allah, agar anak-anak ini tepat pendidikannya menurut Engkau. Kok lah dapeknyo karajo nanti, ya Allah, dapeklah nyo jodoh yang saleh." Ndak bitu awak ka anak. Ado apak nan manyumpahi anak sajak ketek sampai nyo salasai kuliah? Kalau apak sumpahi, ndak amuah apak magiah biaya. Tapi kalau anak dicoba dek Allah mamaliaro urang tuo lah pikun di ateh 10 tahun, indak na ka nyo kecek jo lidahnyo, mungkin dalam atinyo, "Baa lamo na ayah ko maningga." Atu bedanyo, Pak. Baa kiro-kiro? Iyo ndak? Ini bapak-bapak. Iya kan? Urang mantan, urang gaeknyo kasi cincin tu kan dek bosan mamaliaro tu, Pak. Nah, begitu. Jadi di atas mobil, sedang menyetir mobil, orang tua kita telah meninggal, doanya tidak berat. Baca setiap menit, setiap detik. "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Dan itu untuk kepentingan kita. Orang yang kerap kali membaca "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira", maka semakin lancarlah jalannya menuju surga.